Ko'tankotik ta pajal. Yu'un pajaluk ya jna'bekotik swentahil a te bin yak awalbonkotik, ja' sk'ajk'al ini ja' jk'optik ta atojol jich jtat. Te muk' Dios a te ay ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Gloria sea al Señor. Xu' ataj lugarik, amados hermanos, pueden tomar su lugar, amados hermanos. Gloria a Dios. Buen ay sik, ya xnijk te kal akantike, ya xnijk te sbakel kejtik yu'un te sike. Ya yalik te ta banti Jo'bel kojlaj te me' sik, ma jna' teme jich ya xk'opojex, k'alal te ch'in hielo kojlaj te ta Jo'bel y ta yantik xan lugar, kermanotak. Y ja' yu'un tulan ay te sike, repente lom k'ux wan k'ajk'al te ta jts'in bahel, ya jmajlik kiltik bin schajpanej te Diose. Pero Dios ya ya'botik xan bayel bendición. Y ma me xch'ay ta awo'tanik, amados hermanos, te ta casi 8 día o ta 10 día ya xlaj te ja'bil. Y ya me ka'iytik te pas k'in, pasajik me talel fuerza, amados hermanos. Ya jnoptik te sk'op te Dios te ta sti'bitayel k'inal, ja' jun martes ya xk'ot. Y Dios me ya skoltayotik bahel li', kermanotak. Ban k'alal ya, ja' to k'alal ya staj te ojlil ajk'abal, melel ya ta ojlil ajk'abal ya yich' jalel te bin sbijil ya xk'ot te ja'bil te ya xtale. Y ja'uk pajal ya kich'tik, pajal ya jmulantik, pajaluk ya jk'opontik Dios, ya kalbetik wokol Dios yu'un te jun ja'bil te k'axixe. Ay wan wokol, ay wan mel-o'tan bintik tal ta jtojoltik, pero k'axix ta skuenta yutsil yo'tan te Diose. Ja' yu'un te ja'bil te ya xtale ya jmajlitik bin ut'ix chajpanbilix yu'un te Dios te ta jtojoltike, melel te Diose sna'ojix stukel. Ja' yu'un ya me sk'an jiche te ya xtalotik, ya jtsob jbajtik. Y ay me a'tel a te jo'otik te winikotik, bueno, ja' nix te hermana antsetik, ay me a'tel a melel te ya yich'ix lejel te ala ch'in chambajlam te ya yich' milel. Y ay me ch'in pasel we'elil, y ay me set'el te ti'bale, y ay me te smilel te ti'bale. Entonces bayel te bin ya yich' pasele, kermanotak. Y jpasik ta skuenta yalel wokol ta stojol te Diose. Ya kon ta yilel jun versículo te jts'in to naxe, amados hermanos, te banti ya yal te jtul te winik te ya yal te jich ya yal te ta kaxlan k'ope: Ta skuenta te bin ut'il te lom k'ux ta ko'tan te snaj te jDiose, te bintik ay ku'une, xchi, te ja' te oro sok te platae, ya kak' ta stojol snaj te jDiose, xchi. Y aunque la jkak'ix te jun ta slajunebale, aunque la jkak'ix te smajtan te Diose, xchi, pero como lom k'ux ta ko'tan te snaj te Diose, ya kak' xan te bintik ku'unix sk'oblal aje, xchi te winik ta yalel, xchi te jalwanej ta yalel ta stojol te Dios. Ja' yu'un jichuk, hermanos, te ta slajel ja'bile jpastik talel fuerza, teme ay banti tulan te compromiso bin k'an awut, Dios ya sjokinat tey a. Pero teme jocholate, teme mayuk tanto sk'oblal te banti ya xbajate, la' jpastik servir ta stojol te Diose. Kalbetik xan wokol te Dios te bin ut'il ya xmal bahel, ya xlajix bahel te ja'bile. Ja' ya kon ta yilel te way te laj versículo te la jkilixe, lom ya yak'otik ta pensar, amado hermano. Ya yak'otik ta pensar melel la yal la jkak'ix te jun ta slajunebale, la jkak'ix te smajtan te Diose, pero ya kil te ay to bayel te necesidad ta yutil te snaj te jDiose, xchi. Y ya kak' xan. Pero ya kak' sok sbujts' ko'tan, bi yu'un como lom k'ux ta ko'tan te naje, k'ux ta ko'tan te jDiose, te xchie. Ja' yu'un, amado hermano, Dios me ya skoltayotik bahel. Y Diosuk ya ya'botik este sp'ijil ko'tantik ejuk bin ut'il ya sk'an ya xkuxinotik li' ta sba te balumilale. Te tema ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ja' te jich ya yal, ya kilbetik stalel te Jesús o te stalel te Jesús, te xchie. Pero te k'alal ya kilbetik bin yilel stalel te Jesuse, amado hermano, yu'un ay bintik ya sk'an ya jnoptik tey a. Ay bintik ya sk'an ya jnoptik spasel ejuk jich te bin ut'il skuxlejal te Kajwaltike, te bin ut'il stalel te Kajwaltike. Ya kiltik ta banti sjun San Mateo capítulo 11, verso 29. Porque ya yalbotik te li' ich'bonik te yugo ku'une, xchi, sok nopbonik te ko'tane, xchi te Kajwaltike. Melel la jkalix ta sjajchibal, ya kilbetik bin yilel stalel, bin yilel skuxlejal te Kajwaltike, pero ma ja'uk nax te manchuk ja'uk nax te ya kiltike o te ya ka'iytik bin yilel stalel y bin yilel skuxlejal te Kajwaltike. Porque ja' nix te mismo Kajwaltik la yal jilel: Ich'bonik, xchi, te a'tel ku'une, xchi. Ich'bonik, nopbonik, pasajik te bin ut'il yakon ta spasel te jo'one, xchi te Kajwaltike. Porque ya yal xan li'i sok nop, ma ja'uk nax te yak anopik spasel te a'tele, sino que ya jk'an, xchi te Kajwaltike, ya jmulan y jich ko'tan te ayuk bin ut'il yak anopbonik bin yilel te jtalele, bin yilel te jkuxlejale, bin yilel te ya xbejenone, te ya xk'opojone, bin yilel, bin ut'il ayon ya awilik, xchi te Diose. Porque ya yal li' ta te ya spas continuar te mensaje, jich ya yal: Como manso sok pek'el ko'tan, jich yak atajik k'ux o'tanil yu'un ach'ulelik a, xchi te Kajwaltike. Te Dios nok'o yalbel, amado hermano, ich'bonik te yugoe, xchi. Ich'bonik te yugo te ja'ex te mayuk sbujts' te k'inal ya awa'iyike, xchi. Ja'ex te k'ux owal abajike, ich'bonik te yugoe te xchije. Porque ya yal sok nopbonik te ko'tane, xchi, nopbonik te jkuxlejale, nopbonik te jtalele, xchi te Kajwaltike. Pero bin yilel stalel te Kajwaltike, bin yilel yo'tan te Kajwaltike, amado hermano. Te Dios te ya jch'umbeltike, te ya jlejtike, amado hermano, ja' te yal lo manso laj yo'tan te Kajwaltike. Sok pek'el laj yo'tan. Ma ba k'ajk'al winik, ma ba k'ajk'al ants, ma ba xtoy ton k'inal la ya'iy te Kajwaltike, kermanotak. Lom lamal laj k'inal la ya'iy. Lom pek'el te yo'tane, lom t'ujbil te yo'tane. Ma jna' teme ay mach'a ya atajik ta k'op te ja'exe. Te k'alal yak ak'opon te winike, te antse yak awil, amado hermano, te bit'il lom t'ujbil te bin ut'il ya xk'opoje. Pero wojej nok'o yalbel te ta snopel sk'op Dios te jtatik pastore y ts'ijbabil ta sjun Dios. Ja' te bintik nojel ta awo'tane, ja' me te bin ya xlok' ta aweje, xchi. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, nopbonik, xchi, te ko'tane, xchi te Kajwaltike. Te yo'tan te Diose, amado hermano, te Kajwaltike, perdón, lom t'ujbil te bin a te ay ta yo'tane. Ja' yu'un k'alal ya xk'opoj lom t'ujbil, lom mulantik sba, lom ma ba ya x-ejchenteswan te bin a te ya xlok' ta yeje, xchi te sk'op te Diose. Como manso, como pek'el te yo'tane, amado hermano. Ja' yu'un ay wan jich yak atajik ta ilel ta stojol ants winik te k'alal yak ak'opone, buen t'ujbil ya xk'opoj. Y ya yak' sbujts' te ya xk'opontike, como toj ya sjak' te k'ope. Ma ba sokuk ixta' te ya sjak'bat te k'ope, ma ba sokuk lot te ya sutbat te sk'ope. Ya yal te bin smelelile, ya yal te bin stojile, sok ya yal te bintik ma ba ya yejchentesa te ja'ate. Jich la ya sk'an ya jpastik, amado hermano, porque ja' jun invitación yak yak'bel te Kajwaltik, ja' sakube k'inal ini, melel jich ya yal. K'alal la jich yak apas, amado hermano, k'alal ya jich ya jpastik te ya jnopbeytik te yo'tan te Kajwaltike, k'alal ya jkich'betik te yugo yu'un te Kajwaltike, amado hermano. Entonces, xchi, ja'at te ya bayel ajnimalix te awo'tane, te mayukix sbujts' te k'inal ya awa'iye, te spisil ora te ajnimal kuxin, ajnimal te yak awa'iyix aba, te mayukix sbujts' te k'inale, pero ya yal te sk'op Diose, ya me ata kux o'tanil, xchi. Te ach'uhlelike ya me skux yo'tan te k'alal yak anopbon te ko'tane, k'alal manso ayatix a, k'alal pek'el yak awak' aba, ya me sta skux yo'tan o ya me xju' ya skux yo'tan te ach'uhlele, xchi te sk'op te Dios. Away, amado hermano, ma jna' teme ay mayukix sbujts' ya awa'iy te k'inale, ma jna' ta kaxlan k'op ya yal te mayukix spas ta yutil te yo'tane. Puro pensarix te sch'in te yo'tane, puro pensar ayix te winike te antse. Mayuk sbujts' k'inal, mayuk slamalil k'inal. Ma xwayix ta pensar, amado hermano, pero te Diose nok'o yalbe, nopbon te ko'tane. Te jo'one mansojon, xchi. Pek'el te ko'tane, y k'alal jich yak apas, ya me skux yo'tan te ach'uhlele, xchi te Kajwaltike. Ya xk'axotik bahel ta yan, amado hermano. Ja' yu'un ilawil te skuxlejal te jtul abat winik te jalbot yu'un te Diose, ta jich ora tajot ta tulan chamel te Ezequías te xchije. Te jalwanej Isaías nich'an Amós bajt yil, jich la yalbe: Jich la yal te Jehová: Chajpana te bintik ay ta akuenta, yu'un ya xchamatix, xchi sk'oblal. Ma ba ya xlekubat, xchi. Ja' yu'un te Ezequías la sut bahel si' ta pajk', la sk'opon te Jehová, jich la yal: Ya kalbat wokol Jehová te yakuk ana' te ta smelelil bejenemon ta atojol sok ta spisil ko'tan sok jpasoj te bintik lek awo'tan yu'un, xchi. Jich och ta tulan ok'el te Ezequías. Away, amado hermano, te jun winike, kermanotak, ay ta chamel, mayukix sbujts' k'inal la ya'iy. Pero ja' yal te sk'op te Diose, bayel ja'bil ay ta stojol te Diose. Bayel ja'bil la spasbeyix talel ya'tel te Kajwaltike, pero tsajk ta chamel, amado hermano. Tsajk ta chamel te Ezequías te winik sbijile. Ma ba ya xlekubix, tikunbot talel yu'un Dios te jtul jalwaneje. Tal ta jalbeyej p'ajl k'op: chajpana aba, xchi sk'oblal. Chajpana te yutil te anaje. Como ma me ba ya xk'ax awu'un te chamele, ya me xlajatix, xchi sk'oblal te winike. Pero te k'alal jalbot chajpana te bintik ay ta akuenta te xchie, ta kaxlan k'op ya yal ordena tu casa te xchie. Chajpana te bintik ay ta akuenta te xchie. Bin nok'o sk'an, bin ya sk'an a yalbel te abine, amado hermano, ja' te ma ja'uk nax. Sino que te bin ya te jalbot yile ja' te ya spas ba analizar completamente, kermanotak. Kojey la yakotik ta snopel sk'op Dios te mach'a ma to nujpuneme, ak'a me nujpunuk, xchi. Porque bendición me ta stojol Dios te ya xju' ta pasel te nujpunel ta stojol a'tej patan y te ya yich' bendición ta stojol te Diose. Ja' me parte te ya jchajpan jbatik ta stojol abi te Diose. Te enseñanza kich'otik ta skuenta, te nojptesel kich'otik ta skuenta te sk'op Diose, amado hermano. Ja' teme nujpunematix ta ayix bayel ta ja'bile, amado hermano. Pero te jayebix talel ja'bil te kuxinatix talele o sok te awijname, sok te amamalale. Ay wan bayel la jtajtikix te wokole, la jtajtik te problemae. Ay wan la jkutix jbajtik, ay wan k'an jch'ojix jilel jbajtik ta skaj te problemae, ta skaj te wokole. Entonces te ayatix ta stojol te Dios ta ora ini, ya la sk'an ya xcha'talotik ta stojol Dios sok te awijname, sok te amamalale, te yak awach'ubtes te trato ta stojol sok te awijname o sok te aparejae, ta sit te Diose. Ja' te ya yalik te renovación de voto te xchie. Como hermanos, jich te bintik bayel ka'yejtikix te testimonioetik, ay yantik yilel te jch'in kuxlejaltike. Ay yantik yilel bin ut'il te nujpunotike. Ay jich nax la kik' jbajtiki, ma ba nujpunotik ta stojol a'tej patan. Ay lok' ta ajnel te jnantik antsetike ta skaj te bit'il lolobot ya la pensar yu'un te winike, bajt ta ajnel, ma la yich' ta cuenta te sme' state. Pero te ta sit te Diose ay ta mulil. Pero teme ya schajpan sba, aunque ayix ya'bilal, porque ay bayel mach'a jich, a pe te jo'one mamalonix, me'elonix, bistuk xan ya jchajpan jba, ay xchihotik. Pero te ta sk'op te Diose, amado hermano, ya yal: chajpana te bintik ay ta akuenta, xchi. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, ya sk'an ya jpastik. Teme ma to nujpunemat, aunque ayix awa'bilal, ya sk'an yak achajpan aba. Nujpunan ta stojol a'tej patan. Y pasa te arrebatar te abendicione, kermanotak, te k'alal ya awich' tejk'anel ta stojol te Diose. Te bin ut'il ya awich' xan pasel bendecir ta stojol Kajwaltik, amado hermano. Repente ma to ba ana'oj a te lom bayel sk'oblal te nujpunele, pero ta ora ini ya sk'an ya jna'tik ta pajal, kermanotak, te lom bayel sk'oblal te nujpunele. Te lom bayel bendición yich'oj teme ya jpastik cumplir te nujpunteswaneje. Eso es uno. Pero te yane, amado hermano, ja' te jalbot te a'bat yu'un te, perdón, ja' te jalbot te Ezequías yu'un te jalwanej Isaíase: chajpana te bintik ay ta akuenta, ja' te jalbot te ila bin yilel te akuxlejale, xchi sk'oblal. Cuando ya jtatik ta ilel, amado hermano, ordena tu casa. Ma ja'uk nax teme me wots'omtik te spak'e, teme wots'omtik te ya la oxome, te ma ba ordenado ay yu'une, ma ba xchajpanej te yutil snaje, ma ja'uk nax. Ja' te ta jalbeyele, ja' te ak'a yil te skuxlejale, bin but'il ay te xchije. Na'a me te versículo primero te la jkiltike, ja' te ya yal te bin ut'il nopbonik talel, xchi. Nopbonik te ko'tane, xchi te Kajwaltike. Entonces yak yalbel te ya la sk'an ya kiltik bin ut'il ay te yutil jnajtik, ja' te jkuxlejaltik ta personale, amado hermano. ¿Cómo estamos en carácter? te xchije. ¿Cómo está tu carácter? Te ayotik ta stojol te Diose, amado hermano, bayel vuelta ka'yejtikix, ma ba yu'unuk ju'emix ku'untik, mulawilotik te li' ayotik ta yutil te temploe. Ayotik to ta mulil. Yakotik ta pasel formar, xchi te nojptesel ku'untike, yakotik ta chajpanel. Yu'un k'alal ya sta yorail ya xtal te Kajwaltike, buen chajpanbilukotikix a, pero parte yu'un te chajpanele, ja' te ya sk'an ya kiltik te jkaraktertik ta tuhlutuhle, te xchie. Bin a te jkaraktertik, ja' te ya kaltik bin yilel te akuxlejale. Bin yilel te atalele, bin yilel te ak'opojele, bin yilel te ya xbejenate, bin yilel te apensare, bin yilel ta spisil, amado hermano. Porque ya yal te sk'op te Diose, noponik te ko'tane. Mantsojon te jo'one, pek'el te ko'tan te jo'one, xchi te Kajwaltike, k'alal jich ayexix a ya me atajik te slamalil k'inal, xchi te Kajwaltike. O sea, ay te bendición, amado hermano. Ay te bendición y te ya yalbel ta ora ini, chajpana te bintik ay ta akuentae, xchi. Chajpana. Teme ay to lom te bayel ya x-ilinotike, amado hermano, ma me lekuk yo'tan Dios yu'un. Teme ay to lom ya x-utawanotik, ma me lekuk yo'tan Dios yu'un, porque ma me jichuk yo'tan te Diose, kermanotak. Como te Diose, amado hermano, la me awa'iyix lom mantso, lom pek'el. Pero teme jo'otik te mero xk'ajk'awetotike, ma me ja'uk yu'un Dios abi, amado hermano. Jk'ambeytik Dios te ja' ya skoltayotik. Jk'ambeytik te yauk slok'es bahel te k'ajk'al o'tanile, te ilimbaje, te bintik xan te ma xtujune, amado hermano. Pero ya x-ochotik bal ta yan versículo, kiltik bin ya yal. Ta schebal 1 Reyes capítulo 20, verso 4 k'alal ta 6, jich ya yal: Pero te k'alal ma to ba lok'em bahel a te Isaías ta amak', ay ta ojlil jich jalbot yu'un te Jehová: Sujtan bahel, jalbeya te Ezequías te principal yu'un te pueblo ku'un: Jich ya yal te Jehová te Dios yu'un David te namey tatil awu'un: La jka'iybatix ak'op sok la jkilbatix te ya'lel asit, ya jlekubtesat, xchi. Li' ta oxeb k'ajk'al ya xmuat bahel ta sna Jehová, ya kalbat xan 15 ja'bil akuxlejal, sok ya jkoltayat lok'el sok te pueblo ini ta sk'ab te ajwalil yu'un Asiria. Ya jkoltay te pueblo ini ta skuenta sk'uxul jbaj ta ko'tan, sok ta skuenta sk'uxul ta ko'tan te ka'bat David, xchi. Awa' bin ya yal te Diose. Ja' te ma to ba lekuk te ach'in talele, jo'on te lom ijlubtik sba te kala talele, te Diose ya yal ya jkoltayat lok'el, xchi. Ta skuenta sk'uxul jba ta ko'tan, jich te bit'il ya yale. Ta sk'uxul jba ta ko'tan sok ta skuenta sk'uxul ta ko'tan te ka'bat David ya jkoltayat. Ja' te lom te bayel ya x-ilinate, te bayel ya x-utawanate, te ay ya ak'an ya awa'iyix majawe, ya jkoltayat, xchi. Ya kabat euk te bin ut'il te lek ya xkuxinate, pero ma yu'unuk mero lekil winik antsat, sino que ja' ta skuenta jk'uxul jba ta ko'tan, xchi te Diose, y ta skuenta sk'uxul ta ko'tan te ka'bat David, te xchi. Ja' yu'un, amado hermano, ya sk'an ya jk'antik koltayel. Ja' te yak apas reconocer, amado hermano, te yak ana' te ma to ba mero lekil winik antsate, jk'antik te koltayele. Na'a me, amado hermano, te ayinel ta stojol te Dios ta ora ini, ma to ba ju'em ku'untik, ja' yu'un ya sk'an ya jkalbetik: Kajwal, koltayawon. Ay wan mach'a yal, pero ja' me hermano, namey ayix ta stojol te Diose, namey ayix te tiempo, nameyix te ya ya'iy sk'op Dios, ay wan xchijik. Jich wan, hermano. Jich wan, pero ya yal te sk'op te Diose: Yakotik to ta pasel, xchi. Yakotik to ta chajpanel. Yakotik to ta pasel perfeccionar, xchi te sk'op te Dios. Ta primero yu'un Corintios capítulo 13 verso 1, jich ya yal: Teme ya xk'opojon ta sk'op winiketik sok sk'op ch'ul abatetik, pero teme mayuk sk'uxul ko'tan, jich k'ojem te bin ut'il campana te xkankon sk'op, o te bin ut'il platillo te stsintson sk'ope, xchi. Te característica yu'un te Kajwaltike, te bin yilel skuxlejal te Kajwaltike, amado hermano, ja' te lom bayel sk'uxul yo'tan, te xchi. Lom bayel sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Lom bayel k'uxotik ta yo'tan te Diose, hermanos, porque tanto así te sk'uxul yo'tan ta jtojoltik, te la yak' ta majtanil te jtuhl te snich'ane. Yu'un ma ba ya xba jtojtikix a te jmultik teme sok spisil ko'tantik ya jch'uuntik o ya kik' ta ko'tantik te Kajwaltike. Entonces te scaracterística o te bin yilel stalel te skuxlejal te Kajwaltik, ja' te lom k'ux yo'tane. Y ja'at y jo'on te ochemotikix talel ta stojol te Diose, ya la sk'an ya jk'ambeytik Dios euk te k'uxuk la ya ka'iy jbajtik ta jpisiltik, amado hermano. Te ya sk'anbotik Dios te ja'uk ya jnoptik euk te k'uxul o'tanile. Ma jna' teme ya xchiknajik, kermanotak, te stalel te skuxlejal te Diose lom k'ux yo'tan. Y bin ut'il ya sk'an ya x-ayinotik como pueblo de Dios, ja' te ya jnoptik euk te k'uxul o'tanile. Wokol ta pasel, wokol, amado hermano. Porque te k'uxul o'tanil ya yal bayel ta yantik versículo, ta yal: K'uxul taya aba primero, K'uxultaya te apat ta xujke y k'uxultaya me te akontrae, xchi te sk'op te Diose. Pero te Dios te nok'o yalbele, amado hermano, ma ba nok'o yalbel a ta pas te bintik ma ba primero spasoj stukele. Como xawil, amado hermano, te k'alal taluk ta sba te balumilal te Kajwaltik Jesús la yich' tsakel, ehchentesbot te sbak'etale. K'ux obol sba te Kajwaltik ta skaj stojel te jmultike. Pero ay ba ilin ba yo'tan ta stojol te mach'a ta uts'inel yu'une, ma'uk. Sino que la yal: Na'be ayo'bol sba jtat skaj te ma sna' bin a te nok'o spasbelike, xchi. Te k'alal te yak ta yalel a te sk'op te Dios te ya xbehen a te ta lume, ay la bayel ta tul te jnopojeletik yu'une. Pero te k'alal ya sta yorail a te och ta k'abale, amado hermano, lok'ik ta ajnel te jnopojeletik yu'une, stukel xanix ajil te Kajwaltike. Pasot traicionar te Kajwaltike. Pero ilin ba yu'un, amado hermano, te bit'il pasotik traicionare. Ma'uk, porque lom bayel sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Ta ya antes te ya yich' stsakel, amado hermano, la yal te sk'op te Diose, te Kajwaltike la yijkitay te jnopojeletik yu'une, ay cha'oxtul te la yik' bahele, ja' la yalbe jilel: Jilanik li'i, xchi, te jo'one ya xbohonune, xchi. Namij la bahel jich te bin ut'il ya xnamij ta ch'ojel te jp'ijtone, xchi. Bajt la sk'opon Dios, la yalbe jilel te jnopojeletik: K'oponaik me Dios euk, xchi la. Bajt te Kajwaltike yakix ya'iybel ta sbak'etal te ya xstayix yorahil te ya yich' stsakel, te ya yich' melel ta skaj te jmultike. Ya yal te sk'op te Diose: K'ux obol la sba ta ok'el tey a. Pero k'alal la jnojpij talel ta stojol te jalwanejetik o te jnopojeletik yu'un te la yijkitaye, och la swayelik, xchi. Bin wan ya'iyel k'inal la ya'iy te Kajwaltik, yak ta wokol stukel, yak ta ok'el yu'un te bintik yak ya'iybelix te ya xtal ta stojole. Y te mach'a jnopojeletik te la yik' sjokine, wayalik jich te bit'il tranquilo ayik stukele. Bin wan ya'iyel k'inal la ya'iy, amado hermano, te jo'okotike, bin wan ya'iyel k'inal ya awa'iy? Te ja'at te yakat ta lajel ya xchamatix yu'un te chamele, y te awihname o te amamalale o te awal anich'nab te yak ta ok'el sni' ta wayele. Yu'unix ma sk'anonik a xchihotik wan. Fuerza ya ya'botik sentimiento, amado hermano. Yu'unix ma sk'anonikix a, ja' wan lek te ya xlajon, yakuk xlajon ta jk'axele, xchihotik ta ora. Pero te Kajwaltike, amado hermano, ta skaj te lom k'uxotik ta yo'tane, ma bin la yal. Jun yo'tan k'ax te swokole, amado hermano. Ja' yu'un yak yalbel ta ora ini: Noponik te ko'tane, xchi. Jich la ya sk'an ya jpastik ejuk, kermanotak, te ya jnoptik te k'uxul o'tanile, xchi te Kajwaltike. Ya kiltik xan yan ta Mateo 5:7. Bayel me yutsilik te mach'atik ya ya'iyik k'uxultaywanej, xchi. Awa'iy, amado hermano. Bayel me yutsilik te mach'a ya ya'iyik k'uxultaywanej, como ya yich'ik k'uxultayel. Awa'iy, amado hermano. Teme yak awa'iy k'uxultaywaneje, mismo Dios ta skuenta yutsil yo'tan, amado hermano, ya me ayak' a ta k'uxultayel ejuk. Pero teme ja'at te lom tulan te awo'tane, te lom toyba winik o toyba antsate, hermanos, hermanas, mach'a me k'an sk'uxultayot ejuk. Na'a me te ley de la siembra, lo que siembras cosechas, xchi. Yak awa'iy k'uxultaywanej y yak awich' k'uxultaywanej. Ma jna' teme atajojikix ta ilel te ja'exe. Ay wan, ay mach'a ya, ay awil te ants winik o te ach'ix kerem te k'ux obol sba, ya sk'anik ch'in ayuda porque ay ta necesidad, y yak awil te ay ta necesidad y yak awa'bey te ja'ate. Ma jna' teme la atajix ta ilel te cuando das, ma ba pobre ya xjilat, sino que al contrario, Dios ya ya'bat tal sjelol te bin a te la awak'ixe. O k'alal bin ora ayatix ta wokol ejuk ek abi, ya stij talel spensar ants winik te Kajwaltike, y ya xta sk'uxultayat ejuk, ya xta ya'bat te abeندicione. Pero bi yu'un? Porque primero la awa'iy k'uxultaywanej. Como jich talel te Kajwaltike te k'uxotik ta yo'tan, xchi. Ja' yu'un jnopbetik te stalel o te skuxlejal te Kajwaltike. Ta Mateo capítulo 5 verso 45, ja' jich ya yal te sk'op Dios: Kuenta yu'un yal snich'an ya xk'ojex a te atatik ay ta ch'ulchan. Te pajal ya yak' lok'uk tal k'ajk'al ta stojol mach'atik chopol yo'tanik sok ta stojol mach'atik lek yo'tanik. Sok pajal ya yak' taluk ja'al ta stojol mach'atik toj yo'tanik sok ta stojol mach'atik ma tojuk yo'tanik. Te Diose, amado hermano, lom bayel yutsil yo'tan, ja' te misericordioso. Te Diose, amado hermano, bayel te por su misericordia kuxulotik yu'un, kermanotak. Ja' yu'un ya yal to, amado hermano, te Diose Lom k'ax lek te yo'tane. Te k'ajk'al te ta lok'el tal ta ora ini, ma ja'uk nax ya yak' k'ajk'al ta stojol te mach'a ayik ta yutil te temploe. Ya yak' k'ajk'al ta stojol aunque ay mach'a jutsul ta uch'bajel, ta yakubel, ta spasel te bintik ma lekuk yo'tan, ta lok'el tale te k'ajk'al ta pajal ya jmulantik, amado hermano. Pero bin yak yak'bel ta ilel tey a te Kajwaltik, ja' te smisericordia te lom muk'e, kermanotak. Ya la sk'an euk jich ya jnoptik spasel, kermanotak. Te bin ya jpastike, jpastik, amado hermano, ma ja'uk sk'oblal teme lek o ma lek ya yilate. Como te, amado hermano, te Diosuk te jichuk te bin ut'il te jpensartik te jo'otik, hermanos, namewan lajotikix. Porque bayel vuelta ya xjowiyotik, bayel vuelta ya jta jmultik, kermanotak. Pero te Diose como te yutsil yo'tane, te smisericordia, amado, lom muk'. Ya slok'es talel te k'ajk'ale, ya yak' talel te ja'ale, ya yak' ja'al ta stojol spajmal te balumilale, aunque ya x-ich'ot ta muk', ay ma x-ich'ot ta muk', pero ya yak' tal te ja'ale. T'ujbil yo'tan te Kajwaltike, kermanotak. Y ja' nok'ol yalbelotik abi: Nopbonik, xchi. Nopbonik, xchi te Kajwaltike. K'uxultayik euk te mach'a ma ba ya sk'uxultayat te ja'ate, xchi. K'uxultaya me euk te mach'a ya skontrajinate, xchi te Kajwaltike. K'alal ka jich yak apas, Dios ya ya'botik xan bayel bendición, porque la me yal te ta versículo: K'alal yak anopbon te ko'tane, te manso sok te pek'elone, ya me xu' ya skux yo'tan te ach'uhlele, te xchi. Pero teme ma ba ya jpastike, amado hermano, yakotik ta pensar. Y ma xyak' jkux ko'tantik te pensare. Como te jch'in concienciatike, kermanotak, ya spasotik afectar teme ma ba jpastik te bin a te leke. Ya kiltik xan te bin ya yal sjun Dios ta banti Mateo capítulo 5, verso 48. Te ja'exe lekuk me awo'tanik, xchi. Jich te bin ut'il lek yo'tan stukel te atatik ay ta ch'ulchane. Away, amado hermano, que seamos bondadosos, xchi te Kajwaltike. Otra característica yu'un te o bin yilel stalel te Kajwaltik, ja' te bin ut'il lom lek yo'tan. Lekuk me awo'tanik, jich te bin ut'il lek yo'tan stukel te atatike, te ay ta ch'ulchane, xchi. Kermanotak, tulan te jtareatik ya'iyel te ta ak'ele, amado hermano. Pero na'a me awa'iy te sk'op Dios la jkiltikix naxe. Ta skuenta sk'uxul jba ta ko'tan y ta sk'uxul ta ko'tan te tatik David, ya jkoltayex, xchi te Kajwaltike. Ay bin ay: Por tanto, sed vosotros perfectos como vuestro Padre, te xchije, celestial es perfecto. Lekukotik la ya sk'an ya xkuxinotik. Lekuk laj, amado hermano, ya sk'an ya x'ayinotik jich te bin ut'il lom lek stukel te Kajwaltike. Ya kiltik ta ora nax ta yan te versículo, amado hermano, ta Efesios capítulo 4, verso 32. Talel k'axel xawa'be aba awil yutsil awo'tanik, xchi. Sok k'uxultaywanej, talel k'axel xapasbe abajik perdón, jich te bin ut'il Dios ya spasbeyex perdón ta skuenta te Cristoe. Away, amado hermano, te Kajwaltike, te stalel te Kajwaltike, ja' te ya xch'aybat ta awo'tan te amule y te jmule. Aunque mero ijluk'tik sba te bin a te la apase o la jpase, pero te Diose como lom bayel sk'uxul te yo'tane, lom bayel yutsil te yo'tane, lom lek te yo'tane, la xch'aybonix ta yo'tan te bin a te ijluk'tik sba te la jpase. Te yu'unuk ma'uke, amado hermano, ta yorajil wan alajonix. Ta Antiguo Testamento ya kiltik, amado hermano, te mach'a laj ma ba ya spas cumplir jun te ley te ts'ijobil jilele, ya xlaj, amado hermano, ma ba ya xkuxajix. P'ij nax te banti la spas falla, ya xlaj ta milel, ya xmilot, amado hermano. Pero ta ora ini ta skuenta te sbijil Kajwaltik Jesucristo, hermanos, ma jna'tik jayeb vuelta la jpastikix te bintik ma lekuk yo'tan te Kajwaltike. Y kuxulon, kuxulex, kuxulotik ta pajal ta skuenta sk'uxul yo'tan, como lom lek yo'tan te Diose. Ja' yu'un te bin a te ya yale, te ya yal te sk'op te talel k'axel xawa'be aba awil yutsil awo'tanik sok k'uxultaywanej. Talel k'axel xapasbe abajik perdón, xchi te Kajwaltike, jich te bin ut'il Dios la spasbeyex perdón ta skuenta te Cristoe, xchi. Ay bayel vuelta ya kaltik jichik, kermanotak, teme ay mach'a bin la spasbat ta atojole, Ya xtijbot spensar yu'un te Kajwaltike, ya xtal ta atojol. Hermano, kermanotak, jowiyon, pasbon perdón, xchi. Ay ya xtal te hermanoetike. Y bila ya sk'an ya jpastik según te sk'ijbabil ta sjun te Diose. Ma xamel awo'tan, hermano, ch'ayx ta ko'tan, xchihukotik. Pero ay bayel buelta ya to kaltik, ak'a spasbat perdón te Diose, pero te jo'one ma'uk a, xchihotik. Como k'ux la jka'iy te bin a te la apasbone, como mero jelawuk te bin a te la, ya xjajch kaltik un gran historia. Pero te sk'op te Diose nok'o yalbebelotik: Talel k'axel xawa'be aba awil yutsil awo'tanik sok k'uxultaywanej. Talel k'axel xapasbe abajik perdón, jich te bin ut'il Dios la spasbeyexix te perdón ta skuenta te Cristoe, xchi. ¿Bi yu'un te ya sk'an ya jnoptik spasel te perdone? Como la awich'ix pasbeyel perdón yu'un ejuk te amule. Ma yu'unuk mero lekat, lekil winikat, lekil antsat, pero la spasbatix perdón te Diose ta skuenta sk'uxul yo'tan. Jich la ya sk'an ya jnoptik spasel ejuk ek abi, como yal snich'anotik te Kajwaltike. Wokol, hermanos. Wokol ta pasel y ja' ay to. Porque bayel buelta ay mach'a jich ya kal: Ay, que te perdone Dios, yo no perdono, ay xchihotik. Pero te versículo ya yal: Pasbeya perdón. Jich te bit'il awich'ix pasbel perdón te ja'ate, xchi jk'oblal,tik, kermanotak. Como teme ma'uk ya jpastik te perdone, ma me ba ya staj te descanso yu'un te jch'uhleltike, jich te bit'il ts'ibabil ta sjun te Diose. Pero k'alal yak apas te perdone, amado hermano, aunque la yuts'inat, laj la awich' uts'inel. Aunque la spukbat awalel, laj spukbat awalel. Pero ch'ayukix ta awo'tan, manchuk ja'uk ya ana'ulanix bael bajtel k'inal, amado hermano. Como teme ma ba ya jlok'estik ta jbak'etaltik, ya yuts'inotik hasta ya stsakotik chamel. Teme la spasbate, repenta, hermanos, yu'un ba ilenem a te hermanoe, te hermanae. Repenta ma jambot wan skuxlejal yu'un te pukuje la yal te bin la yal ta atojole. Pero k'axix, hermano, jilukix según te sk'op te Diose. Porque ma me xch'ay ta awo'tan te pasbilatix perdón ta skuenta Cristo, xchi. Ja' yu'un, hermanas, tulan ya ka'iytik ja' sk'op Dios ini, porque wokol ta pasel, ora te sk'oponel versículo, ora ya xk'axon a. Pero te sk'ohtesel ta pasele lom wokol, kermanotak. Tulan, tulan ta k'ohtesel ta pasel. Pero Dios ya sk'an ya yik'otik bael hasta que ya xju' ku'untik spasel ja' ay to. Porque teme ma ba ju' ku'untike, kermanotak, oboj jbajtik. Porque na'a me te ya xk'ohotik ta ich'el ta k'ope. Bin wan xchihotik ta stojol te Dios te k'alal ya xk'ohotik ta stojol, te k'alal ya awich' kich'tik jachel moel, yich te bit'il jnopotikixe, te ya xtal te Kajwaltik ya sjach bael te iglesia yu'une, ya xk'ohotikix ta k'op ja'at. Bi yu'un te ma la apasbe perdón te kantsil nich'ane, o bi yu'un te ma la apasbe perdón te jkereme, xchi me jk'oblaltik ae. Es que mero ma xkuch te bin la spasbone, xchihotik me ta stojol Diose. Pero ja' xan teme la yalbotik te Kajwaltik, pero ja' xan te bin apasbeyej oneke, yu'un ba ma ba tulan yak awa'iy, xchi me jk'oblaltik a. Bin wan xchihotikix, amado hermano? Bin wan xchihotik ta stojol te Dios? Jich la jkale. Porque primero la spasbotik perdón te Diose, ja' yu'un yakix yalbel: Pasbeyajik me perdonejuk te mach'a ya xjelaw ta atojolike. Mach'a ya sta smul ta atojolike, pasbeya me perdón, xchi. A ese nivel ya sk'an ya yik'otik bael te Kajwaltik te yakuk xju' ku'untik ta smelelil sch'aybeyel ta ko'tantik te smul te jpat xujktik te ya sta ta jtojoltike. Ay bayel vuelta te jo'otik nix mismo, aunque ja'at la awich' te uts'inele, ya sk'an te ja'at yak ajach aba: Hermano, pasbon perdón. Pero ma jna' teme ay la apasikix, amado hermano, te jo'one ay la ya'bonik jpas te la jnop spasel. Tulan, hermano. Lajon ta uts'inel y la jkich' jalbel: Ban, k'ambeya perdón. Pero si jo'on la yuts'inon, jich, pero yu'un ay sbuj sk'inal ya xjil ta akuxlejal a, te Dios ya ya'bat bendición a, k'ambeya perdón, hermanos. Pero bi yu'un jo'on la xba jk'ambey perdón si ja' la syal, ja' la yil, ja' la spik, jach la jpas ba justificar, hermano. La yalbon: Teme yak apasel lek, teme ma'uke, ja' wu'un. Pero te bin nax ta kalbate, teme ma ba la apas perdone, obol me aba, xchi jk'oblal, hermano. Ja' yu'un te k'alal ya jnoptik sch'ayel ta yo'tan ta ko'tantik te bin la spasbat te apat axujke, lom bayel bendición ya yich' talel. Pero te pukuje lom ya sna', amado hermano, te k'alal ya xju' ya jnoptik spasel ini, te ya xkoj tal te bayel bendición, ja' yu'un ya yal: Bistuk yak apasbe perdón. Teme la apas perdone, la me stsalat abi, xchi me ya xtal te pukuje. Teme ba ta k'ambe perdone, ya me stse'layat, xchi me ta ora te pukuje. Yu'un ja' ma sk'an te yak apas te bin a te lek yo'tan yu'un te Diose. Como te la jkal xan jun vuelta, k'alal yak apas, amado hermano, ya xkoj talel bayel ta chajp bendición te schajpanej Dios ta atojole. Ya kiltik xan yan versículo, kermanotak, y te nok'ol ta lok' aba ku'untik te tiempo. Ta sjun Filipenses capítulo 2 verso 11, jich ya yal: Sok spisilik ya me yalik ta jamal te ja' ajwalil te Jesucristo skuenta yutsil sk'oblal ya xk'ot jtatik Dios yu'un, te xchie. Kich'tik ta muk' te Diose. Ya xk'axon ta ora ta yan versículo, melel bajt te tiempo. Colosenses 3:23. Spisil te bintik yak apasik, spisiluk me awo'tan xapasik, te xchie. Jichuk te bin ut'il ta stojol te Kajwaltik, ma ja'uk ta stojol te winiketike. Ja' bin a sk'an ya yal li', amado hermano, te stalel te Kajwaltike ja' te bit'il ya yak' sba ta abatinel, te xchie. Tal ta sba te balumilal, ma ba ta yak' sba ta ich'el ta muk', kermanotak. Porque ya yal te sk'op Diose, snich'an Dios la k'atp'uj ta ch'ich' bak'et, la yich' sbak'etal, xchi. Yu'un pajal ya xk'ot sok a te ants winike. Yu'un la yak' sba ta abatinel, xchi te sk'op te Diose. Yu'un patil, amado hermano, la yich' te smajtane. Pero primero la yak' sba ta abatinel. Ya kiltik te k'alal koj talele, amado hermano, ya yal te sk'op, ma ja'uk ta jle te mach'a mayukix smule, xchi, tal ta a'tel te Kajwaltike. Ya yal scha'jol te sk'op te Diose, ma ja'uk ta jle te mach'a mayuk xchamele, sino que ja' ta jle te mach'a k'ux obol sbae, xchi te Kajwaltike. Entonces bin ya sk'an ya yal abi, ja' te bit'il ya yal te tal ta a'tel, tal ta yalel sk'op Dios, tal ta poxtawanej. Entonces te poxtawaneje jun a'tel, amado hermano. Entonces te yak yalbel a te scaracterística te Dios, te skuxlejale, ja' te es servidor, amado hermano. Es servidor te Diose, kermanotak, te Kajwaltike la spas servir. Ja' yu'un ya yal te ora ini, spisil te bintik yak apasik, spisiluk me awo'tan xapasik, jich te bin ut'il ta stojol te Kajwaltike, ma ja'uk ta stojol winiketik, xchi. Ya spasotik ta invitar, kermanotak, kak' jbatik ta abatinel. Pero depende, hermano, mach'a te ya yabatinon, mach'ajuk a. Ak'a aba ta abatinel porque jich me stalel te atate. Teme ya kich'tik ik'el talel ta stojol Dios ta abatinel, jpastik, hermanos. Aunque ma ba yak awich' te atítulo yu'un te servidore, pero pasa te ya'tel te Diose. Jpastik, amado hermano, porque te jtatike la me yak' sba ta abatinel, kermanotak. Porque, kermanotak, servidor te kuxul Dios ku'untike. La spas te abatinele. Dios la yak' sba ta abatinel, kermanotak. Y entonces jo'okotik bal ix a, kermanotak. Kak' jbatik ta abatinel ejuk, aún más ta stojol te Diose. Jpastik fuerza, kermanotak. Ja' yu'un jich te ya jpastik te invitar, kermanotak, jnopetik stalel te Dios ku'untike. Jnopetik stalel skuxlejal, bin yilel ya xbeen, ya xk'opoj, bin la spastiklan te Kajwaltik, ja' jnoptik spasel. Ma ba ya xu' ta fácil, ma ba lom orajuk ta pasel. Pero la yal te sk'op ta skuenta k'uxul jba ta ko'tan, ya me jkoltayex te ya xju' awu'unik spasele, xchi te Kajwaltik Jesús. Ja' yu'un tejk'an abay, kermanotak, jk'opontik te Diose. Ja'at yak awil aba, yak ana' aba bin yilel akuxlejal. Teme ay mayuk sk'uxul awo'tane, teme ay mayuk te misericordia ta awo'tane, teme ay ma ba ya xju' apasbel perdón te awermanotake, teme ay wokol yak aka'iytik te ya jpastik servire, amado hermano, teme ay wokol ya ka'iytik te k'uxultaywaneje, k'ambeytik te Diose: Koltayawon, Kajwal. Koltayawon, ko'tan jnopbat te atalele. Ko'tan jnopbat te awo'tane. Ko'tan jichukon te bin ut'il ja' te xchihukotik ta stojol te Diose. Porque k'alal ya la jnopetik ya xju' ku'untik spasel te bin yilel stalel te Kajwaltike, hallarás descanso, xchi te Kajwaltike. K'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnopojotik ta atojol ta ora ini, kuxul Dios. Ta sk'anel koltayel, Kajwal, te yakuk xju' ku'unkotik sk'ohtesel ta pasel, snopel spasel te carácter awu'une, Kajwal, te característica awu'un, te Dios de amor, Dios bondadoso, Dios misericordioso, Dios perdonado, que perdona todos los pecados. Kajwal, koltayawonkotik ejuk. Te Kajwaltik te jun servidor la yak' sba te k'alal tal, aun siendo el Hijo de Dios, serviste, Padre amado, en este mundo. Veniste a servir, a atender a los necesitados. Danos también, Padre, ayúdanos también, Padre amado, a poner en práctica, a practicar te bin yilel te akuxlejale, Kajwal, ja' jk'optik ta atojol. Koltayawon kuxul Dios sok te kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Te pajaluk ya xuk'unkotik snopbebelat te atalele, te akuxlejale, Kajwal. Wokol la ya'iy te bak'et te k'ajyem ta spasel te bintik yu'un balumilale, pero koltayawonkotik kuxul Dios, ja' jk'op ta atojol ich'e jtat. Ayúdanos te k'uxultaywaneje, te abatinele, Kajwal. Te yakuk jnopkotik sk'uxultayel te ants winike, te jpat jxujkotike. Kajwal, ja' jk'optik ta atojol ich'e jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Tey la jko'tantik, amados hermanos, ta skuenta media hora.